أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا Dün 20 Şubat'tı. الضالين. Bugün cemaatte Müslih Maud gaybi haberiyle bilinir. O gün de veya birkaç gün öncesi veya sonrası cemaatlerde Müslih Maud gaybi haberiyle ilgili olarak toplantılar da yapılır. Bu Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bir oğlunun doğumunu ve özelliklerini anlatan uzun bir gaybi haberdir. 20 Şubat 1886'da bir bildiri şeklinde yayınlandı. Bu gaybi haberin metninde çocuğun özellikleri hakkında Allah'ın vahiy ettiği sözlerin bir kısmı şöyledir. O çok akıllı ve zeki olacaktır. Ve o zahiri ve batini ilimlerle doldurulacaktır. Nitekim Allahu Teala buna uygun olarak Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a bu özelliklere sahip bir oğul bahşetti ki onun adı Hz. Mirza Beşiruddin Mahmud Ahmedi'ydi. O Müslih-i Maud olarak da bilinir. Cemaatin büyükleri zaten biliyor da çocuklar da bu gaybi haber hakkında bilgi sahibidir. Çünkü Etfalül Ehmediye ve Hüdamül Ehmediye'nin de bununla ilgili her yerde etkinlikleri vardır. Gaybi haberde o çocuk hakkında şu sözleri vardır. O zahiri ve batini ilimlerle doldurulacak. Nitekim Allah-u Teala bizzat ona zihin açıklığı verdi ve çeşitli ilimlerle doldurdu. Dünyevi açıdan eğitim durumu belki ilkokulu mezunuydu. Hatta bu bile değildi. Evet, okula gitti ama Hz. Müslim Maud'un kendisinin de yazdığına göre o sınavlarda pek başarılı olmazdı. Dünyevi ilimlerle ilgili dersleri çok zayıftı. Ama Allah-u Teala ondan öyle ilmi, dini ve idari işler yaptırdı ki büyük, mürekkep, yalamış insanlar bile onun yanında ilkokul çocuğu gibi kalırlar. Onun 52 yıllık hilafet dönemi bunun en açık kanıtıdır. O çeşitli dünyevi konularda birçok konuşma yaptı ve makale kaleme aldı. Dini ve Kur'an'ı ilimlerinin ise hiç haddi hesabı yoktu. O iç siyaset ve uluslararası siyaset gibi birçok dünyevi konularda da konuşmalar yaptı, makaleler yazdı. Ekonomik meseleleri, keza sosyalizm, komünizm ve kapitalizm gibi çeşitli o ekonomik sistemi hakkında detaylı incelemeler yaptı ve
bir konuşma da yaptı. और तकारीर की Bu konuşma इक्तिसादी अमूर daha sonra kitap olarak da basıldı. निज़ामों सोशलिज्म कम्युनिज्म Ve bu cemaatin literatüründe mevcuttu. भी Ayrıca savaş ile ilgili konularda, hatta bilimsel ve ilmi konular hakkında öyle irfan dolu noktalar anlattı ki insanın aklı hayran kalır. फौजी मामलात और साइंस Ayrıca cemaate mensup olmayanlar önünde de birçok konuşma yaptı. Onlar da onun derin bilgisini ve irfanını övmekten kendilerini alamadılar. Bu makaleler ve konuşmalar binlerce sayfayı kapsar. Bu kadar kısa bir vakitte bunların ayrıntılarına girmek mümkün değil. Hatta sadece tanıtım bile mümkün değil. Örnek olarak burada sadece tanıtım mahiyetinde birkaç örnek sunacağım. तारुफ भी मुमकिन नहीं है नमूनतन में İslam'ın ekonomik sistemi, yeni dünya düzeni, İslam'da ihtilafların başlangıcı gibi makalelerden cemaate sıkça zikredilir. Ben ise bunların dışında genellikle insanların karşısına çıkmayan bazı başka makalelerin tanıtımını yapacağım. इनसे हटकर बाज़ दूसरे मज़ामीन जो हैं अमूमन लोगों के सामने नहीं Had Muslih Maud Raziyallahu Teala anhu, पेश करूँगा Türkiye'nin geleceği ve Müslümanların görevi adıyla bir analiz yaptı ve konu ile ilgili görüşünü bildirdi. और मुसलमानों का फ़र्ज़ के नाम Bu 1919 yılına, yani hilafetinin ilk dönemine aittir. Bunun özeti veya tanıtımı şudur. 19 की बात Ümmetin birliği için her fırsattan en iyi şekilde yararlanmak için huzur, Türkiye hükümetinin tehlikede olduğu bir zamanda derin düşüncelerini ortaya koyarak rehberlik yaptı ve 18 Eylül 1919'da bu kitabı kaleme aldı. Farklı görüşteki Müslümanların birliği ve toplanması için şu yol gösterici ilkeler ileri sürdü. इत्तेहाद व इज्तिमा के लिए Türkiye hükümeti destek çıkmak için o bölgede bir miting düzenlenecekti. Huzur bu konuyla ilgili şöyle buyurmuştu. Bana göre bu toplantının temeli sadece şu olmalıdır ki Müslüman olarak bilinen bir devleti ortadan kaldırmak veya eyalet statüsüne indirmek kendini Müslüman bilen her grubun hoş karşılamadığı ve hatta düşüncesinin bile ağır geldiği bir eylemdir. Ayrıca şöyle buyurdu. Türk saltanatı ve İslam'ın merkezi Hicaz ile ilgili düşüncem budur ki Arapların onuru milli bir coşkuyla kabarıyor ve özgürlük damarı titriyor. 1300 yıl sonra artık tekrar evini kendi yönetmek istiyor ve adalet ve insaf ile kendi hakkını kanıtlamıştır. Bununla ilgili hiçbir yeni öneri ne başarılı olabilir ne de hiçbir makul insan bunu kabul edebilir. Huzur Türkiye hakkında şu tavsiyede de bulundu. Sadece toplantılar ve konferanslarla işler yürütülmez. Salt para toplayıp broşürler ve el ilanları yayınlamakla da olmaz. Bilakis dünyanın bütün devletlerinde bu iş planlı bir mücadele ile yürütülmelidir. इस अमर के अंजाम देने के लिए की जावे Şöyle buyurdu. Bu bir bilim çağıdır. İnsanlar artık her şey için delil talep ediyorlar. Öyleyse bu zor işi tamamlamak için planlı bir şekilde bir düzen kurulmalıdır. Faydasız işlerle uğraşmak akıllı adamın işi değildir. बेफायदा काम Aynı şey bugün de Müslümanların düşünmesi gereken bir şeydir. O zamanlar sadece Türkiye hükümetiyle ilgiliydi bu sözler. Bugün ise her zamankinden daha fazla Müslüman dünya ve Arap dünyası bu konuya dikkat etmelidir ki sadece slogan atmakla, toplantılar yapmakla işler yürütülmez, pratik adımlar atılmalıdır. तुर्कों या इस्लाम के खिलाफ बुग़्ज़ व तअस्सुब की वजह बयान Türkler ve İslam'a karşı kin ve ön yargının
nedenini açıklarken Hazreti Müslim Maud şöyle buyurdu. Çok eskiden beri, ta eski atalarının zamanından itibaren onların kalplerine, yani İslam karşıtı insanların kalplerine, İslam'a karşı o kadar çok kötü düşünceler yerleştirilmiş ki onlar İslam'ı sıradan bir din olarak görmüyorlar. Aksine insanı insanlıktan çıkarıp hayvanlara, hatta vahşi hayvanlara dönüştüren bir dünya görüşü olarak görüyorlar. Onlar İslam dışındaki diğer dinlerden kaçmıyorlar ama elbette nefret ediyorlar. Ancak İslam'dan onlar korkuyorlar. Yani İslam karşıtı olanlar İslam'ın ilerlemesini medeniyet yolunda sadece bir engel olarak görmüyorlar. Aksine insanlık için ölümcül olduğuna inanıyorlar. Günümüzde de durum eskisinden daha şiddetlidir. Her yerde, her ülkede ister sağcılar, ister diğerleri hepsi İslam'a karşı ciddi bir kampanya yürütüyorlar. Müslümanlara karşı kampanya yürütüyorlar. Bu durumu değiştirmek için şöyle yol gösterdi Hazreti Müslim Maud. Müslümanlar hatalarından tövbe ederek Allah'a yönelsinler ve İslam'ı kendileri anlasınlar ve hakikatini kavrasınlar. Ayrıca başkalarını da haberdar etsinler ki bu dönemde Müslümanların başına gelen sıkıntılar ve musibetler ortadan kalksın. Eğer şimdiye kadar din uğruna tebliğ etmedilerse, eğer Allah'ın emirlerine uygun olarak bu eşsiz dini dünyaya sunmadılarsa, ki gerçekte bu değil mi böyle? O zaman şimdi kendi bekaları için bari biraz çaba göstersinler. Yani hayatta kalmak istiyorlarsa bunun için harekete geçirmeleri lazım. İslam'ın tebliği ve onların bekası artık birbirinden ayrılmaz hale geldi. İşte bu ilke bugün bile Müslümanların benimsemesi gereken bir ilkedir. Aksi takdirde İslam karşıtı dünya Müslüman ülkelerin etrafında çemberi daraltmaya devam edecek ve ediyor da. Yine tüm partiler konferansının bahsi vardır. Tüm Partiler Konferansı programına bir bakış başlığı altında Huzur bazı önerilerde bulundu. Bu broşür Huzur 13 Temmuz 1925'te tüm Hindistan Müslüman Partileri Konferansı toplantısında sunmak üzere yazdı. Konferans organizatörleri Cemaat-i Ahmediye'nin başkanının bizzat katılarak düşüncelerini ifade etmesini istediler. Hazreti Müslim Maud şöyle yazdı. Ben kendim katılamayacağım ancak temsilcilerim aracılığıyla görüşümü sunacağım. Bu broşürde Hazreti Müslim Maud öncelikle İslam'ın dini ve siyasi tanımlarını yaptı ve İslam'ın herkesin istediği gibi tanımlamakta özgür olduğu, dini bir yönü olduğunu belirtti. İkinci olarak İslam'ın siyasi bir tanımı vardı. Siyasi olarak kimlerin Müslüman olduğu sorusunun cevabını ancak Hindu, Hristiyan ve Sihler verebilir. Çünkü siyasi olarak onlar Müslümanlara karşı bir taraf olurlar. Müslüman bir cemaatin kendilerine Müslüman diyen ve öyle gören takipçilerini diğer Müslüman cemaatlerden insanlar gayrimüslim olarak görseler bile siyasette Hindular ve Sihler onlara muhatap olduklarında tek bir muhatap olarak muamele edecekler ve bir kavme karşı yaptıkları işlemi diğer kavme karşı da yapacaklardır. Herkesi Müslüman olarak kabul ederek yapacaklardır. Dolayısıyla siyasi olarak çıkarları birdir ve Müslümanlar bu noktayı anlamazlarsa diğerleri onları tek tek yiyecek ve kendilerine gelmeleri
hiçbir fayda sağlamayacağı zaman kendilerine geleceklerdir. Bu nedenle मुसलमानों की सनती और तालीमी huzur मैदान में तरक्की के लिए बाकायदा tüm Müslüman gruplara şu altın ilkeyi sundu. Siyasi meselelerde Müslümanlar tam bir birlik ve beraberlik sergilemelidirler. Çünkü siyasi olarak bir grubu ayırırsanız o grubun diğer milletlere yönelmemesi nasıl mümkün olabilir? किस तरह आज़ाद करवाया जा Bundan sonra İslam'ın ilerlemesi, yaygınlaşması ve siyasi istikrarı için huzur bazı önerilerde bulundu ve şöyle buyurdu. İslam'ın istikrarı için tüm Hindistan'da İslam'ın yaygınlaştırılması için bir tebliğ sistemi kurulması ve tebliğ gruplarının karşılıklı işbirliği için bir yol bulması gereklidir. Çünkü İslam'ın hayatı ancak tebliğe bağlıdır ve bunun için eksiksiz bir sistem oluşturulması gereklidir. Günümüzde artık bu faaliyet alanı tüm dünyaya kapsıyor. आपने फरमाया जहाँ गैर मुस्लिम हुकूमत Ayrıca Müslümanların sanayi ve eğitim alanında ilerlemesi için düzenli daireler kurulmalı. Her dairenin bir hedefi olmalı ve yıl sonunda hedefin ne kadarının yerine getirildiği açıklanmalıdır. Günümüzde bu İslam devletlerinin sorumluluğudur. Ayrıca bir komite kurulmalı. Amacı şu olmalı. O Müslümanların diğer milletlerden nasıl bağımsızlık kazanabileceğini incelesin ve hangi alanlarda uzman Müslüman sayesinin çok az olduğunu tespit etsin. Bundan sonra bu komite bu eksikliği gidermek için çalışmalıdır. Aynı şekilde Musleh Maud, Müslüman bankaların kurulmasının gerekliliğini de vurguladı ve şöyle buyurdu. Faizsiz bankacılığı için bir yol bulunabilirse ki bulunabilir, cemaatimiz de buna katılmaya hazırdır. तनाज़ात को ख़त्म करके बाहमी इत्तेहाद Bununla birlikte o Beytül Mal ve İslami bir इस अमर की तरफ ticaret odasının kurulmasını da önerdi. सब मेहनत राय गां और सब तदबीरें अबस जाएंगी Ayrıca hukuki davalarını çözmek için कि हम बावजूद Müslümanların anlaşmazlıklarını mahkemelere götürmek yerine aralarında bir arabuluculuk sisteminin kurulmasının gerekliliğini de vurguladı. Yani bu gayrimüslim devletlerde yaşayan Müslümanlar içindir. इस्लाम हरगिज़ ये नहीं कहता कि Ayrıca huzur şöyle buyurdu. Barışı tesis etmek için birbirlerinin dini işlerine karışmamak gerekir. Geniş bir hoşgörüyle başkalarının inançlarına göre hareket etmelerine ve kendi inançlarına göre hareket etmeye izin verilmeli. Ticaret ve zanaat hakkında Musleh Maud şöyle buyurdu. Ticaret Müslümanların en çok ihmal ettiği bir alandır. Ticari olarak Hinduların kölesi haline gelmiş durumdalar. इख्तिलाफ इस्लाम के लिए नहीं O zamanlar öyleydi. Şimdi ise Müslümanların ticarette çeşitli dinlere mensup olan dünyadaki büyük zenginlerin kölesi olduğunu görüyoruz. Onlar ister Yahudi, ister Hristiyan, ister başka dinlerden olsun. O zamanlar da durum böyleydi. Bugünlerde de dediğim gibi dünya hükümetlerinin ve tüccarların kölesi oluyoruz. Dolayısıyla Müslüman hükümetlerin bu konuya dikkat etmesi gerekir. Ticaret ve zanaatta da Müslümanların ilerlemesi için özen göstermek gerekiyor. Sonunda Hazreti Musleh Maud Müslümanların kendi aralarındaki anlaşmazlıkları sona erdirerek karşılıklı birlik ve beraberliğin önemine dikkat çekti ve şöyle dedi. Bir kez daha bu konuya dikkat çekerek yazımı bitiriyorum ki eğer şu husus iyi anlaşılmazsa tüm emekler boşa gidecek ve tüm tedbirler sonuçsuz kalacaktır ki biz birbirimizi kafir saysak da başkalarının gözünde Müslümanız ve birinin zararı diğerinin zararıdır. O halde siyasi alanda dini fetvalara göz ardı etmeliyiz.
Çünkü bunlar onların etki alanının dışındadır. İslam asla demez ki Müslüman saymadığın insanlarla siyasi ihtiyaçların için bir araya gelip çalışamazsın. Eğer Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müşriklere karşı Yahudilerle anlaşma yapabiliyorsa o zaman Müslüman denilen fırkaların İslam'ın siyasi üstünlüğü hatta siyasi güvenliği için bir araya gelip neden birlikte çalışmasınlar? Eğer bu noktada birlik sağlayamazsak o zaman kesinlikle bu ihtilafımızın İslam için değil, kendi nefsimiz için olduğunu, kendi benliğimiz için olduğunu kanıtlayacaktır. Allah bize bu bedbahtlıktan korusun. Pakistan ve bazı Müslüman ülkelerde genel olarak durum böyledir. Özellikle Ahmedilerin kafir olduğu görüşü hakimdir. Gerçi her fırka diğer fırkayı da kafir sayar. Sonuç olarak gayrimüslim dünyada bu yüzden yanlış bir algı oluşur ve onlar Müslümanlara zarar veriyor. Dolayısıyla bu noktaya bugün bile Müslüman hükümetlerin ve Müslümanların anlaması gerekiyor. O zamanlar Hindistan'ın durumuyla ilgili olarak Hindistan ve Pakistan tek bir ülke iken bir yuvarlak masa konferansı yapılmış ve Müslümanların temsili sorusu ortaya çıkmıştır. İngiliz hükümeti Hindistan'ın bağımsızlığını gözden geçirmek için bir komisyon kurmuştu ve bu komisyonun her 10 yılda bir insanlar ne kadar yetki sahibi olabileceğini, ayrı bir hükümet kurabileceklerini gözden geçirmesi gerekiyordu. Bunun ilk başkanı Sir John Simon adlı İngiliz bir avukatıydı. Her neyse bu komisyon ve kararları farklı zamanlarda tartışıldı. Ve Hz. Müslim Maud farklı zamanlarda rehberlik ederek ayrıntılı görüşlerini sundu ve Müslümanlara rehberlik etti. Bu bağlamda bir yuvarlak masa konferansı yapıldı ve detaylar tarihimizde özellikle Hz. Müslim Maud ile ilgili kısmı yer almaktadır. İngiliz hükümeti tarafından kurulan komisyonun raporu Hint halkının beklentilerini karşılamadı. Bu yüzden onlar tarafından kabul edilmeli. Bu durum üzerine hükümet tarafından yuvarlak masa konferansının düzenleneceği duyuruldu. Detayları şöyledir. İngiliz ve Hindistan temsilcileri bir araya gelerek Hindistan'ın siyasi gelişimi hakkında fikir alışverişinde bulunabilsinler diye toplantı düzenlendi. Bu vesileyle Hz. Müslim Maud Müslümanlara rehberlik etmek için hemen bir makale kaleme aldı ve şöyle yazdı. Müslümanlar karşılıklı ayrılık ve anlaşmazlıkları terk etmelidir ve milli çıkarlar için birlik ve beraberlik içinde çalışmalıdır. Sadece bu şekilde muhalefet eden milletlerle mücadele ederek haklarını elde etmeyi başarabilirler. Konferansa milleti temsil etmek hakkını yerine getirebilecek temsilcilerin gitmesi de içinde çaba göstermelidir. Müslim Maud bu vesileyle hükümette de siyasi partilerin görüşüyle temsilcileri seçmesini tavsiye etti. Böylece konferans kararlarını insanlar gönül rızasıyla kabul edebileceklerdi. Müslümanların haklarının korunması konusunda Hazreti Müslim Maud şöyle buyurdu. Bana göre işte şimdi tüm Müslüman partiler konferansı için çalışma vakti geldi. Sadece Müslümanların talepleri olduğunu yayınlamak yeterli değildir. Eğer bu talepleri görmezden gelen insanlar yuvarlak masa konferansına giderse tüm partiler konferansının kararının hiçbir değeri kalmaz. O halde tam zamanıdır ki bir yandan hükümeti yanlış seçimin kötü sonuçları konusunda uyarsın, diğer yandan halkı tehlikeleri konusunda bilgilendirsin ve Müslümanların temsili kararı Müslümanların seçilmiş temsilcileri ve onların önemli siyasi dernekleri aracılığıyla alana kadar rahat durmasın. Ve bu tavsiyeler o zamanki duruma göre birçok çevrede büyük bir ciddiyetle karşılandı. Bu bağlamda Hindistan'ın o zamanki siyasi durumunun çözümü hakkında bir makale yazdı. Simon Komisyonu raporunun yayınlanmasından bir süre sonra bu rapor da gündeme geldi. İngiliz hükümeti Hindistan'ın siyasi gelişiminin çeşitli yönlerini incelemek ve gelecek için
bir yol haritası belirlemek için Londra'da bir yuvarlak masa konferansı düzenlemeye karar verdi. Simon Komisyonu Müslümanların haklarını tam olarak dikkate almadığı için Hz. Müslim Maud endişeliydi ve gelecekte Müslümanların haklarının göz ardı edilmemesini istiyordu. Bu nedenle Hz. Müslim Maud bu vesileyle Simon Komisyonu raporuna yorum yaparak eksikliklerini açıklamanın ve Hindistan'ın sorunlarına gelecekte tüm milletlerin barış ve uyum içinde huzurlu bir yaşam sürmelerini sağlayacak bir çözüm sunmanın uygun olduğunu düşündü. Şöyle buyurdu: "Kanaatimce dini bir adam olmam itibariyle ülke siyasetiyle benim gece gündüz bu işlerle uğraşanlar kadar alakam yok. Ancak sülh ve huzur yaratma konusunda sorumluluğum daha fazladır. Ayrıca kargaşa dünyasından uzak olmam nedeniyle bu mücadelede bir veya diğer taraftan katılanlara kıyasla birçok meselenin derinliğine belki daha kolay ulaşabilirim. Şu anda Yuvarlak Masa Konferansı'nın ilan edilmesiyle insanların dikkati Hindistan sorunu çözmeye odaklanmışken, ki o zamanlar bu çok büyük bir meseleydi, ben de düşüncelerimi her iki ülkenin de ön yargısız insanların önüne koymaya uygun görüyorum. Huzur yorumunda Müslümanların hakları ve talepleri üzerinde genişçe durmuş ve bunların makuliyetini vurgulamıştır. Bununla birlikte Hindistan'ın siyasi sorunlarına son derece makul ve tatmin edici bir çözüm sunmuştur. Kapsamlı ve özlü analiz İngilizce olarak da hazırlandı ve Yuvarlak Masa Konferansı'na katılanların okuyup faydalanabilmeleri için hemen gönderilmiştir. Özellikle Müslüman temsilciler bundan fayda görmüşlerdir. Nitekim ilk kez konferansta taleplerini başarıyla oy birliğiyle sunmuşlardır. Bunun İngiltere'nin ileri gelen insanları üzerinde derin bir etkisi olmuş ve Hindistan'da Müslümanların özel statüsüne inanarak onların taleplerinin makuliyetini ve faydasını kabul etmek zorunda kalmışlardır. Huzur'un bu kitabı hem Hindistan'da hem de İngiltere'de çok popüler olmuş ve büyük ilgi ve dikkatle okunmuştur. Birçok devlet adamı ve gazeteci Huzur'a muhteşem sözlerle övgülerini sunmuştur. Tarih-i Ahmediyet'te birçok olay kaydedilmiştir. Bu yorum dediğim gibi her iki çevrede de çok popüler olmuş, büyük bir dikkatle okunmuştur ve birkaç örneğini ben şimdi sunuyorum. Lord Meston eski UP valisi şöyle diyor: "İmam Cemaati Ahmediye'nin çok ilginç eserini bana gönderdiğiniz için minnettarım." Yani gönderene şunu yazıyor: Daha önce de bazı eserlerini ilgiyle okumuştum. Umarım bu kitabı okumak benim için zevk ve fayda kaynağı olacaktır. Milletvekili Temin Komutan Kenworthy şöyle yazdı: "Hindistan'ın siyasi sorunlarına çözüm adlı kitabı gönderdiğiniz için çok minnettarım. Çok ilgiyle okudum." Sir Malcolm Haley, UP eyaleti valisi ve eski Pencap valisi, Londra Cami imamına şöyle yazdı: "İmam-ı Cemaati Ahmediye tarafından benim adıma gönderdiğiniz bu kitap için size çok minnettarım. Cemaat-i Ahmediye'nin durumunu çok iyi biliyorum ve Hindistan'ın önemli sorunlarının çözümü için yürüttüğü yapıcı ve değerli çalışmaları takdirle karşılıyorum. Bu kitabın benim için faydalı olacağına inanıyorum ve büyük bir ilgiyle okuyacağım." Sir Miller şöyle yazdı: "Hindistan sorununa çözüm için İmam-ı Cemaat Ahmediye'nin önerilerini içeren bu küçük kitabı gönderdiğiniz için size kalbimin derinliklerinden teşekkür ediyorum. Simon Komisyonu'nun önerileri hakkında gördüğüm en kapsamlı eleştiri bu. Fikir ayrılığının kaçınılmaz olduğu ayrıntılar hakkında bir şey söylemeyeceğim, ancak Cemaati Ahmediye'nin imamının düşüncelerine ifade ettiği samimiyet, mantık ve açıklığa hayranım ve Hz. Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmed'in yüksek düşüncelerinden çok etkilendim." Saint Peterson şöyle diyor:
Hindistan'ın siyasi sorunlarına çözüm adlı kitabı gönderdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Henüz bitirme fırsatı bulamadım. Umarım birkaç gün içinde bitiririm. Ancak okuduğum kadarıyla bu eserin mevcut düğümü anlamak için ilginç ve değerli bir çaba olduğunu gösteriyor. Müslümanların bakış açısı çok açık bir şekilde sunulmuş. Umarım görüşürüz. Yani bunu gönderin yazıyor. Doktor Ziauddin Sahip Aligarh'dan şöyle yazıyor. Kitabınızı büyük bir ilgiyle okudum. Sizden ricam bunu Avrupa'da geniş çapta yayınlanmanızdır. Her parlamento üyesine birer kopya gönderilmeli ve İngiltere'deki her gazete editörüne de birer nüsha gönderilmelidir. Bu kitabın Hindistan'a kıyasla İngiltere'de daha fazla yayınlanmasına ihtiyacı vardır. İslam'a önemli bir hizmette bulundunuz. Şimdi bu gayri Ahmadi adam yazıyor ki İslam'a hizmette bulundu ve burada Müslümlerin Ahmedilerin gayrimüslim olduğunu söylüyorlar. Seyyid Hacı Abdullah Harun sahibi MLA Karachi şöyle diyor. Buna göre Hindistan'da siyaset konusunda yazılan kitaplar arasında Hindistan'ın siyasi sorunlarına çözüm adlı kitap en iyi eserlerden biridir. Alama Doktor Sir Muhammed İkbal şöyle yazıyor. Bu analizin birkaç yerini inceledim. Çok güzel ve kapsamlıdır. Lahore'dan yayın yapan İnkılap gazetesi şöyle yazıyor. Cenab Mirza sahibi bu yorum aracılığıyla Müslümanlara çok büyük bir hizmete bulunmuştur. Bu büyük İslami cemaatlerin yapması gereken bir işte Mirza sahip yapmıştır. Lahore'dan Siyaset gazetesi şöyle yazıyor. Dini farklılıkları bir kenara bırakırsak Mirza Beşiruddin Mahmud Ahmed sahibinin yazım ve derleme alanında yaptığı işler hacim ve fayda açısından her türlü övgüyü hak ediyor. Ve kendi cemaatini genel Müslümanların yanında yürütmek için başlattığı ve liderliğinde başarılı bir şekilde uyguladığı ilke de her adil fikirli Müslüman ve hakikati seven insandan takdir topluyor. Siyasi zekası herkesçe takdir ediliyor. Nehru raporuna karşı Müslümanları bir araya getirmede Simon Komisyonu önünde Müslümanların bakış açısını sunmada, güncel meseleler hakkında İslami bakış açısıyla mantıklı tartışmalar yapmada ve Müslümanların haklarının gerekçelendirmesiyle dolu kitaplar yayınlama şeklinde çok takdire şayan işler yapmıştır. Ele alınan kitap Simon raporuna İngilizce olarak yazı eleştiridir ve bu eseri inceleyerek bilgi birikiminin genişliğini görmek mümkündür. Üslubu akıcı ve ikna edicidir. Dili çok zariftir. Bunlar bazı yorumlardı. Dünyanın mevcut huzursuzluğuna İslam'ın ne gibi bir çözüm sunduğu hakkında da Hazreti Musleh Maud yazmıştır. Küresel barış hakkında yapılan konuşmalar özetle şöyledir. Hazreti Musleh Maud radıyallahu teala anhu küresel barışı göz önünde bulundurarak bu aydınlatıcı konuşmaya 9 Ekim 1946'da akşam saat 5.30'da Art Park Road, Delhi'nin geniş avlusunda yaptı. Bu konuşmayı dinlemek için birkaç yüz gayri Ahmedi ve gayrimüslim ileri gelenler teşrif etti. Konuşmaya büyük bir dikkat ve sükunetle dinlediler. İlk kez 15 Nisan 1961 tarihinde Al-Fazıl'da yayınlandı. Bu konuşma hakkında Delhi'deki Tac gazetesi 14 Ekim 1946 tarihli sayesinde aşağıdaki notu yayınladı. Ahmedilerin imamı Hazreti Mirza Beşiruddin Mahmud Ahmed konuşma yaparken barış ve huzur sorununun insan kadar eski olduğunu, çünkü insan doğasıyla çok derin bir ilişkisi olduğunu söyledi. Eğer bunun tesisi isteniyorsa düşmanlık ve nefret duygusunu ortadan kaldırmak gerekir. Mesele siyasi değil, ahlakidir. Ve eğer biz Allah'ın varlığından haberdar olursak ve ekmek sevgisi, aç gözlülük ve benzeri terk edersek, o zaman nefret ve aç gözlülüğü yerine kardeşlik ve sevgi duyguları içimizde doğabilir.
başkalarının duygularına saygı duymayı ve içimizde tahammül gücü geliştirmeyi öğrenirsek dini dünyadaki farklılıklar ortadan kalkabilir. Dini konularda tahammüle ihtiyaç olduğu gibi dünyevi konularda da olması şarttır. Müslümanlar ve Hindular zamanında da bu sorun vardı. Hristiyanlarla da vardı. O zamanlar İrk ve renk kavgalarını ortadan kaldırarak evrensel kardeşlik duygusu yaratmalıyız. Gazetenin yazısı burada bitiyor. Bu Hazret Mirza Beşiruddin Mahmud Ahmad Azizullah Teala Anhu'nun o makalesinin kısa bir tanıtımıydı. Bir itiraz üzerine bir makale Müslim Maud yazdı ve buyurdu ki mazlum milletlere yardım etmek görevimizdir. İster bizi dövseler, ister bize eziyet verseler de. Aslında bu Delhi'deki bir gazetenin Ahmedilerin Pakistan'ı desteklerler. Ahmedileri Pakistan'ı desteklerler. Oysa diğer Müslümanlar onlara iyi davranmadılar. Bu yönündeki açıklamasına bir yorumuydu. Gazete Ahmedileri kışkırtıyordu ki Ahmediler Pakistan'ı destekliyor. Oysa Müslümanlar onlara iyi davranmıyor. Gazete devamında şöyle yazdı. Pakistan kurulduğunda Müslümanlar onlara Kabil'de olduğu gibi davranacaklar ve o zaman Ahmediler bize Hindistan'a dahil edin diyecekler. Gazete böyle bir yorum yapmıştı. Hazreti Musleh Maud Azizullah Teala Anhu 16 Mayıs 1947'de akşam namazından sonra bu konuda yorum yaparak şöyle buyurdu. Mazlum millete yardım etmek görevimizdir. İster bize dövseler, ister eziyet verseler de. Ayrıca düşmanımız bize zulüm ve haksızlık etse bile biz adaletli davranacağız buyurdu. Huzur'un bu konuşması Kadiyan'da da kitap şeklinde yayınlandı. Günümüzde de bazı insanlar Hazreti Musleh Maud'un neden Pakistan'a katılmayı desteklediğini soruyorlar. Bu konuşma buna bir cevaptır. O zamanın koşullarında Müslümanların yardıma ihtiyacı vardı ve cemaat her zaman Müslümanlara yardım etmek için en ön saflarda yer almıştır. Hazreti Musleh Maud cemaate bu zulmün yapılacağını inkar etmedi. Yine de buyurdu ki ne olursa olsun şu anda Müslümanların yardıma ihtiyacı var ve Ahmediler desteklemelidir. Çünkü biz Müslümanları desteklemeliyiz. Pakistan'ın geleceği hakkında bir konferans verdi Hazreti Musleh Maud ve onun özeti şöyledir. Hazreti Musleh Maud Pakistan'ın kuruluşundan sonra Pencab'ın başkenti Lahore'da Pakistan'ın geleceği konusunda aydınlatıcı bir konferans verdi ve bu konferansa Lahore'un önde gelen entelektüellere, akademisyenlere ve ilim adamları katıldı ve beğenilerini ifade ettiler. İlk 5 konferans Maynard Hall Lahore'da ve 6. konferans Lahore Üniversitesi'nde yapıldı. Bu konferans 7 Aralık 1947'de Maynard Hall Lahore'da yapıldı ve zaman darlığından dolayı bu makalenin birçok bölümü anlatılmadan kaldı. Bu nedenle Hazreti Musleh Maud bu makaleyi hafızasına dayanarak kamuoyuna bilgilendirmek için Al-Fazıl'da da daha sonra 9 Aralık 1947'de o zaman Lahore'dan yayın yapan Günlük Al-Fazıl gazetesinde yayınladı. Huzur bu konuşmasında Pakistan'ın bitkisel, zirai, hayvani ve manevi zenginlikler açısından nasıl geliştirilebileceğine dair altın ilkeler verdi ve öneriler de bulundu. Bu konferans geniş çapta yankı buldu. İslami Anayasa veya temel İslami kanun hakkında düşüncelerini ifade etti. Hazreti Musleh Maud, Kadiyan'dan Lahore'a göç ettikten sonra Pakistan'ın geleceği hakkında verdiği konferanslar arasında son konferansıydı bu. Bu konferans Lahore Üniversitesi'nde İslami Anayasası veya temel İslami kanun konusunda düzenlendi. Bu konuşma 18 Şubat 1948'de bir broşür olarak yayımlanmıştır. Ve şimdi Envarul Ulum Külliyatı'nın 19. cildinde yer almaktadır. Bu konuşmada huzur İslami bir anayasasına
ışık tuttu ve Pakistan'da ne tür bir anayasanın yürürlüğe girmesi gerektiği konusunu ele aldı. Şöyle buyuruyor: eğer çoğunluğu Müslümanlardan oluşan Pakistan Anayasası'nda bir kanun geçirilirse ki Pakistan topraklarında Müslümanlar için Kur'an ve sünnete uygun yasalar yapılacak ve buna aykırı yasa yapmak caiz olmayacak. O zaman hükümetin temeli tamamen İslami olmasa da, ki olamaz, hükümetin işleyişi İslami olur ve Müslümanlarla ilgili kanunu da İslami olur ve İslam'ın gereği de budur. İslam asla Hindu, Hristiyan ve Yahudilere de İslam'a göre davranılmasını söylemez. Aksine tamamen buna karşıdır. Her dine, herkese özgürlük tanır. आपको क्या ज़रूरत थी? बहरहाल Bugün Pakistan ile ilgili insanlar İslami bir ülkede İslami bir anayasa var olduğunu söylüyorlar. Ancak pratikte bunun başlangıcı ve tavsiyesi Hazret Muslih Maud tarafından yapılmıştı ve günümüzde ise İslam adına zulüm yapılıyor. Oysa Muslih Maud İslami öğretiye uygun olarak hareket etmesi ve anayasa yapılmasına dikkat çekmişti. Eğer Ahmediler bugünlerde mollaların dediği gibi İslam'a karşı olsalardı, o zaman da tavsiye ve öneriye ne gerek vardı? Her neyse bugünlerde Pakistan sözde mollalar tarafından adeta rehin alınmaya çalışılıyor. Allahu Teala bir aklı başında birileri yaratsın da ülkeyi onların yanlış planlarından kurtarsın ve ülke kalkınma yoluna ilerlesin. Yine bir makalesi vardır Hazreti Müslim Maud'un. Pakistan dünyada kurmak istediğimiz İslami yapının bir tuğlasıdır. Bu Town Hall Calcutta'da yaptığı bir konferansta Mesih Maud Aleyhisselam Müslim Maud Radıyallahu Teala anhu, Pakistan'ın kurulmasından hemen sonra daha önce de belirtildiği gibi Pakistan'ın geleceği konusunda Lahore'da 6 konferans vermiştir. Bundan kısa bir süre sonra Müslim Maud Radıyallahu Teala anhu, Batı Pakistan'ın diğer birçok önemli şehrine gitti ve Pakistan'ın binlerce vatandaşını Pakistan'ın istikrarı konusundaki bilgilendirici düşünceleri ve yapıcı fikirleriyle aydınlattı. Haziran 1948'de Hazret Müslim Maud Küvet'e gitti ve orada son derece bilgilendirici ve yön verici konferanslar verdi. Bu konferanslarda Pakistan'ın karşılaştığı önemli ulusal meselelerde Pakistan halkına rehberlik ederek onlara milli sorumluluklarını yerine getirmek konusunda detaylı bir şekilde dikkat çekti ve coşkulu ve sevgi dolu sözleriyle, imanın sınırsız gücü ve yenilmez azmiyle milyonlarca üzgün ve ümitsizliğe kapılmış insanlara hayat ve neşe ruhu üfledi. Bu konuşma Hazreti Muslih Maud Radıyallahu Teala anhu tarafından 4 Temmuz 1948 senesinde Quetta Town Hall'da Pakistan ve onun geleceği konusunda yapıldı. Bu konuşma El Fazıl gazetesinde yayınlandı ve 1952 yılında Mart ayında büyük bir etki yarattı. Pakistan'ın gelişimi ve istikrarı konusundaki altın öğütler. 11 Kasım 1949'da Sargodha Ahmediye Cemaati tarafından Company Bağ'da halka açık bir miting düzenlendi. O zamanlar halka açık toplantılar yapabiliyorduk. Şimdi ise kendimize dönük celsalar bile yapamıyoruz. Her neyse. Bu toplantıda bu açıdan önemli bir özelliği sahipti ki ilk kez Hazreti Müslim Maud Sargodha ve çevresinden gelen binlerce Ahmedi ve gayri Ahmedi dostları değerli öğütler verdi ve rehberliğiyle faydalandırdı ve onları İslami emirlere uymaya ve Pakistan'ı daha da güçlendirmeye çağırdı. Hazreti Müslim Maud Radıyallahu Teala anhu konuşması baştan sona büyük bir ilgi, dikkat ve konsantrasyonla dinlendi. Hazreti Müslim Maud Pakistan'ın korunması ve güvenliğine dikkat çekerek şunları söyledi. Biz kendimiz Ya Rab bize bu ülkeye ver diye dua etmiştik. Şimdi onu doğru bir şekilde korumak ve geliştirmek bizim elimizde. Eğer görevlerimizi anlamazsak bu dünyada da öte dünyada da unutanırız. Allah-u Teala bize diyecek ki bu ülkeyi sizin isteğiniz üzere size verdim ama siz onu ziyan ettiniz. Bugünlerde de Molla onu ziyan etmekle meşgul. Pakistan'ın gelirini artırmak için hayatın tüm kesimlerinden insanları
dürüstçe vergilerini ödemeye ve Pakistan'ı korumak için mümkün olduğunca çok genci orduya katılmaya teşvik etti huzur. O günlerde gazetelerde şu söylenti vardı ki Pakistan hükümeti İslam devleti kurmak için hiçbir şey yapmıyor. Biz Pakistan'ı İslam için istedik. Bu konuda basiretli irşatlar da bulundu Hazreti Müslim Maud ve sonunda şöyle buyurdu. Sadece slogan atmak bir milletin başarısının işareti değildir. Eğer şu anda herkes tek bir sloganı atmaya başlarsa, eğer şu anda herkes Pakistan yaşasın, Hindistan batsın demeye başlasa bile bununla Hindistan'ın bir faresini bile öldüremezsiniz. Ama eğer herkes az önce bahsettiğim şeyleri konuşmada zikredilenleri yapmaya başlarsa, tüccarlar vergi vermeye başlarsa, halk biletsiz tren yolculuğu yapmazsa, gençler boş işlerle vakitlerini harcamak yerine eğitimde ilerlerse ve güçlü gençler ordulara katılırsa ve memurlar rüşvet yeme alışkanlığını terk ederlerse ve tüm işler dürüstlükle ve gayretle yapılırsa o zaman Pakistan pratik hayatta güçlenmeye başlar. Ama bugünlerde ise gittikçe durum eskiden daha da kötü gidiyor. Bunun sonucunda siz Pakistan yaşasın diyen veya demeyiniz. Netice itibariyle Pakistan yaşayacaktır. İster slogan atın ister atmayın Pakistan yine de Zindabad'ın pratik kanıtını gösterecektir. Yani yaşayacaktır, gelişecektir. Askeri konularla ilgili de birçok makale bulunmaktadır. Örnek olarak Rusya ve mevcut savaş konusunda birini aldım. Bu 2. Dünya Savaşı'nda Rusya'nın Polonya'ya girmesi üzerine bir yorumdu. 2. Dünya Savaşı sırasında Rusya Polonya'ya girdiğinde Hazreti Müslim Maud bu makale yazdı. 21 Eylül 1939 tarihli günlük Al-Fazıl gazetesinde yayınlandı. Hazreti Mirza Bişir Mahmud Emsal bu makalede Rusya'nın Polonya'ya giriş nedenlerini ve amaçlarını zikrederken şöyle buyurdu. Rusya Polonya'ya bölmek istiyor. Niyeti iyi görünmüyor. Almanya ile işbirliği yapıyor ve ordularını Polonya'ya göndermekte ısrar ediyor. Çünkü Almanya'nın Polonya'ya ele geçirmesini kolaylaştırmak istiyor ve kansız bir şekilde Polonya hükümetini sona erdirmek istiyor. Eğer bu şekilde başarılı olmazsa bu anlaşma yoluyla Almanya Polonya'ya saldıracaktır. Diğer milletler müdahale etmezse sorun yok. Aksi takdirde Almanya Polonya'ya ezecek ve iki ülke onu paylaşacaktır. Ayrıca bu makalede huzur savaş sonrası durumu ışık tuttu ve basiret ve feraset ile müttefiklere faydalı tavsiyelerde bulundu ve çok iyi tavsiyelerde bulundu. Neyse ki Polonya kurtuldu. Uluslararası durumlara da derinlemesine hakimdir. Dediğim gibi bu konuda başka makaleleri de vardır. Dini literatür tefsirler dediğim gibi çok fazla sayıdadır. Cuma hutbeleri ve cemaat toplantılarda ve vesilelerle farklı vesilelerle yaptığı konuşmalar ise bir ilim ve irfan hazinesidir. Tefsir-i Kebir eski 10 ciltiydi ve şimdi notlarından bazıları eklenerek 15 cilte yeniden basıldı ve konular daha detaylı anlatıldı. Ayrıca bazı notlar bazı surelerin tefsiriyle ilgili bulundu ve inceleniyor. Belki bunlar da yayınlandığında 30 cilt olabilir. Çünkü 30.000 sayfadır. Böylece Allah-u Teala'nın Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam böylece Allah-u Teala'nın Hazreti Müslim Maud ile ilgili gaybi haberde verdiği söz Hazreti Mirza Bişir Mahmud Ahmet'te her açıdan yerine getirilmiş olarak görüyoruz. Az önce birkaç örnek verdim. İlim ve irfanın bu literatürünü okumaya da gayret etmeliyiz ve günümüzdeki durumlara bile uyan pek çok şey var ve bunlardan faydalanabiliriz. Allah-u Teala buna nasip etsin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل
بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر